akutewe ali pamene inomukusutsa aikusutsa pamene pofene dane nadi mudane sindadi mbuzi ngai akaya chikuluma mbuzi benda chichene koma kuzindikira kuti mwana anamenyebwa dzulo ndiye mwana atomwalira ndakuti abanofusa mwana wa watsogola kuyenda nawo pamenepo ndekuti ena onse gulu lonse tifungatira thupi la mwana wathu kumperekeza ku nyumba imene abale ake anthawi ino amukozera. Chabwino nonse omvera kuphatikizapo anzathu amene mukutitsata ku Balanso Semanal tinakufotokozerani kuti tiyesetsa kupita ku Golong'ozi ndikaonetsetsa ndi lokalidadi ya Kalomwe ndife lokalidadi ya Kalomwe kumene kudachitika nkhani tinali odabwa ozizwa kuona kuti mtembo kapena bokosi lidatengedwa ndikukalowa nyumba mwa anyakwawa malo moti likhale kumasiye kumweko ndiye timafuna tinzo kuti chidachitika ndi chiyani kudapita mwatsimuna mu Golong'ozi ndi lokalidadi yedu ndithu ya Kalomwe chidachitika nchiyani tidangoona bokosi la maliro likutengedwa ndikukalowa nyumba mwa anyakwawa mpaka ni nyumba ya anyakwanso kufikapo kumulidwa kuchoka chitseko mpaka ni mfelemo chidachitika nchiyani mene chidachitika nkonena kuti iwowa malemu tidakonza kunena kuti seyo sinati kambirane ndiaka malemuwo koma chimene chidachitika nkunena kuti adalonjeza chifukwa chona kuti anyakwawa adalonjeza kunena kuti ati ndikupatsana mbuzi adzukulu ndiye adzukulu adalephera kuti akachite zonse komano mundikhululukire kwambiri chimene chidavuta kwambiri ndi nkhani yonena kuti iwowo amafika onena kuti ife tikulonjeza kunena kuti tipereka mbuzi koma mbuzi adakana ndi nkhani ikukula nja mbuzi kuti adzukulu anyanyale chifukwa cha mbuzi. nkhani yayikulu imene dawutsa mapiri pachigwa kuti bokosi lija lichokeko masiye nkukalowa nyumba mwa anyakwawa ndi mbuzi adalonjeza mbuzi kuti apereka kwa adzukulu anali ndani anali anyakwawa kuti akalonjeze kuti apereka mbuzi kwa adzukulu amene akukumba manda adalonjeza mumbali anja nkati wowo alandira kuchokera ku banja adalonjeza kuchokera kwa banja lofepa kwa banja lopalamula tamba nimwati uzani zofuna zimenezi kuti zichitike mnyamatayo adadwala zidakhala bwanji kuti afikepo ndi mnyamatayo napeza kuti adanka kupita kamwamowa banka ndiwopita kamwamowa zimene adakumana nazo mudziwa kuti mkati mwa usiku ina singatodziwa zimene zidachitika koma zidapezeka kuti adakumana ndi anzake adambomenyana chifukwa chonena kuti ankalandana magalasi am'maso ovala m'maso ndiye ankapatsirana anyamata anepo anyamata atatu ndi anyamata atatuwo omapatsirana ndiye uja anafika kuona kuti mukundilandiranji magalasi wanga ndiye iwo aja adafika kuona kuti iwo makula mtimere basi anamba utenga kuemba kunta kumamenya anyamata atatu amakutira munthu kusonyeza kuti munthuyo kuti aluze moyo chifukwa choti macheza adachokera kumowa atamenyana ndi anzake atatu kumukutira mpaka nikwamba kudwala kupita kuchipatala mpaka nikufika poluza moyo woti dele iyeyo anafola mpaka kukomoka chifukwa pana kuti anyamata ena adamunyamula kupita naye kwa makolo wake ndi atapita naye kukhoma kwa makolo wake anakafika umene kuja kumuona makolo mwana lomenyera tukauza abanja dzonene mwana chabwino pambuyo poti pachitika zimenezo chidachitika nonchani mwambo wa maliro adayendetsa ndi ndani ndi awo amene adapanga ndi kunkutira nyamata amene mpaka nikufika pakupha kapena chisamaliro chapa mwambo wa maliro chidachokera kuti chidachokerano kwa opalamula CK Moto Govert Moto Paradu Yango Tesima kumbutsa wolo kukugwa chimvula pesekela
mudzi muno mwa Golongozi localidade ya Kalomwe ndi mboma la Angonia kumene kudachitika nkhani icha kupezeka kuti munthu waluza moyo pambuyo poti anamenyana ndi anzake akuti kumacheza kumowa kenakanso anthu akuya nkutenga bokosi nkukeka nyumba mwa anyakwawa. Ndiye kumene tafika kuno ndi kubanja lofedwa ticheza nawonso akubanja lofedwa atatifotokozera ziwiri zitatu kuti chidachitika nchani kuti mpakani wa chibale wawo afike poluza ndiyo wawa sisowereka ndingaiwale kwa jana wanga ukondeka. panopa tili amayi yake amalendo wina kumambiri loko ndikwenekaifotokozera tisa Margarita Alfredo mnyamata wanu amene mwika mmanda bwasidwa payo amene analiona mbala bwanji wana mbala tuwe tatifotokozerani tikufa kuti amakhala nanu pa nyumba pompano pa banja pompano adanyanyalana ndi mkazi wake adakhala ngati ayambana ndiye wina amakhala wake wina amakhala wake kusonyeza kuti inu ndi mmasamala mnyamata wanu sichonje inu linali lachingati tsiku limene zidachitika zinthu ngati zimenezi la sabata chidachitika nchani adakulauleni kuti apita kuti zidakhala bwanji pamenepo kuti mudzilendera kuthenga kuti mwana wanu akudwala mpaka ndikufika poluza moyo adati apita kokayenda ndiye kokayendako adapezeka kuti magalasi wake ammaso amene adasowa okazindikira kumeneko ndipo kumana ndi amene adapa magalasiyo pomunso kuti magalasiyo andazindikira basi adapezeka kuti pamene paja ucho magalasi wamba kummenya ndiye adali mkagulu pake mkwamba omuthandizana kuntani kummenya ndiye ntamva ripoti lakuti mwana wana amenyedwa ndadzapita kumeneko ndiye ntapita nditokiyanga kamba kuti mkumdima nkuti utagwa ndadzakapezeka kuti mwana uja anthu ajabalalikana iwo palibe ndi mmodzi yemwe amene alipo ndiye wina nkumandiuza kuti amene amamenyawo ndi awa anthu atatu ndiye ine uja ndafupanga kafukufuku nyamata uja nkuntenga obwenaye kuno kuti ndidzamve chinachitika nchani akuti mmagalasi ammaso ndi amene ndafera nnatani nnazindikira ndiye ntabwera kuno ndadzapezeka kuti mwana uja ndili naye komwe kuno ndiye ankafuna ukabwerezera ndiye pomuletsa iye uja adakhala ndithu kunyumba kuno nkwamba kumalira ndi usiku kuti mkati nomwina mwake alira ndi ululudi oti otani omenyedwa mmamawa kutacha ntaona mmene alili mwanayo ndanyamuka naye kupanga kabazi omota kukafika naye pachipatala nkuti madokotala kulibe ine nkunyamuka naye pita chipatala cholipira pa Nsambiro Malawi ndentapita naye chipatala cholipira pa Nsambiro adakapezeka kuti chinena chake nchotupa kuti wamenyedwa ndiye pamene paja adakandikana kuti amupita chipatala cha boma kufa ndi mmene ovulalira ambwe chinena pakepa afunika akamuyeze ndiye mmene ankuonekera anali kuti iye akhanga todzungulira munthu ndiye kumene kuja titakafika adampanga ndithu wakuti sanazungulire munthu koma kumenyedwa kwake omenyedwa akhanga tanalava mowa ndiye magazi ndi mowa zakhanga zapangana sipake ndiye atamugoneka mchipatala adamupanga ndithu kumuyika madzi aja asanathe pomwe yankamamwalira cha mateni koloko tsiku lomwelo lolemba nde zitachitika zinthu ngati zimenezi kwa opalamula adakuwuzanipo chani adakupepesani adayankhula bwanji adatengera nawo gawo ku matenda a mwana wanu Malendo sanapange nawo gawo koma amodzi wokha amene ndakafika nyumba kwawo ndi amene adadzabwera mmamawa ndiye kuchipatala sanandilonde koma ndasiya ripoti lakuti anawo ndi uja amene amvulaza mwanayo ndiyeno sananditsate kapena ngozi itachitika sanabwere iya ndi mmenemo kapena malume sizithu kadewule ndikukhalanso mwina ndi funso lofuna kupereka kwa amayi ake amalemu amene wachifukwa iwo atifotokozera statement ya zimene zinthu zakuzidziwa kumbali yake nditsebweka mwambo wa maliro adathandizapo chani bokosi zakudya zapakhonde adathandiza ndi ndani mudasonkherana ino abacha zakudya zapakhonde ndangova zasonkhedwa ndi anthu amenewo ndiye sindidziwa kuti adasonkha ndi wonse ayi sindidziwa koma kumbali ya bokosi tidapita pa boda pamene ndakadzidandaulira ndekha kunena kuti mwanayu atamwalira poamba kuti nali ndekha ku Malawi azichimwene anga atamva anakongola ndalama kamba kuti mtembo wamalemuyo amatikaniza kuti lisanyamula opanda chani bokosi ndiye mtadandaula
pa boda pamene adanena kuti ndalamayo andipatsire ndiye ndalamayo andipatsira dzulo kuti nkatule kungongole kumene adakongola zini mwana angawo. Chabwino tikuva zonena kuti thupi la mwana wanu lidagona nyumba ziwiri kunoku komanso kwa anyakwawa ndizoona zimenezo? Ndizoona. Kuti thupi la mwana wanu ligone kuno komanso kagona kwa anyakwawa chidachitika ndichiya? Kuvetsedwa kwa ine poti ndine namalira kuvetsedwa kwanga ndamva kuti anyakwawa polamula adzukulu kuti akakumbe kumanda adanena kuti kunoko mukatha kukumba chakudya chake ndiwo ikhala mbuzi, nyama ya mbuzi. Ndiye atakumba mchene uja dzenje lija nthawi yoti anyamule maliro idadzapezeka kuti mbuzi ija sinapezeke kwa adzukulu kuti akadye. Ndiye adanena kuti dzenje lija lakwiriridwa chili cha mmafirikoloko dzenje lija lakwiriridwa maliro awo asanyamuka. Ndiye kwawo kwa malemu kwawo kwa chabwalo gulu lawo adadzanyanyala nkwamba kuti tiyeni tikaike kwa anyakwawa maliro ifo anyakwawa ndi amene analamula kuti adzukulu adye chani nyama yembuzi. Ndiye kunali ngati kuti basi poti koma ndasowakwirira tikangoikana kwa anyakwawa ndekhala nyumba ifaso analonjeza sokha kwawo za adzukuluwo. Chabwino onse omvera amene mukutitsata pano pa tili ku nyumba kwa anyakwawa konkuno ku Golong'osi kuja mudaona nyumba yawo itagumulidwa komanso mutalowa bokosi mmenemo. Ndiye tifuna kuti timve kuti chidachitika nchiyani chifukwa anyakwawawo tapeza tikufuna timve kuti vuto lawo adachita kulakwa chiyani kuti mpaka ni anthu okwiya adzagumule nyumba. Nyumba ati imene tikuyifotokozayo ndi imene ili kumbuyo kwangaku makamaka tikaonetsetsa tikhoza kuona chitseko ngati chimenechi chinali chogumulidwa achita kumata posedwa apa anthu okwiya adagumula mmenemo kuti ati bokosi likwanise kulowa ndiye ankanena kuti atadzeka kumanda. Ndiye nkudabwitsika kuti inu kumanda kulipo mudzekano nyumba mwa anyakwawa chifukwa chani ari thupi mtembo taikano mmenemo tathana naso. Ndiye mutakhala pompo kuti ticheze ndi anyakwawa amenewa tipitanso kuseliko chifukwa nyumbayi ndi yamakomo awiri kumenekonso kudagamulidwa achita kupanga dongosolo lomata ndi njwera. Ticheza nawo anyakwawa amenewa timve kuti adalakwa chiyani. Khomo linatu lichati mafotokoza la nyumba imeneyi ndi limene lili ndithu ndi khomo lakuseli. Nyumbayi ili ndi makomo awiri koma anthu okwiya anagamula nkudzaika bokosi mmenemo muli thupi muli mtembo. Khalani pompo ticheze nawo anyakwawa amenewa timve kuti adalakwitsa chiyani. Anyakwawa aja tili nawo pano. Kuti anyakwawa titakudziwani dzina lanu? Make ninda? Chiyani. Mmachokera mudzi muno wa Golong'osi. Inu tatifotokozerani mudachitika zovuta mudzi muno kenakaso anthu nkukwiya kukukirani inuyo kukoletsa bokosi muli mtembo kudzeka nyumba mwanomu atitayikano dzakwana kuno kumanda. Chidalakwika nchiyani mudachidalakwitsa chiyani tatifotokozerani chimene mukudziwa inu. Zoona mawamphamvu ine wachikhalire ndechikhalire changa monga anyakwawa kuti chimene ndinkadziwa kuti chiyani kuti chiyani ayi ndadzangomvera kuti ndadzangomva maliro akuti ayi anthu anamenya afe kubala anthu anamenya kubala ndi anthu omwewo okha adamtengano kuti chipatala inosasiziwa ndilikhale nyumba potamva ine kutapotekonena kuti ati munthu omwalira anamenyedwa kubala munthu wanu ndi apita kuchipatala inenso saziwa potiwe pene kutamva kuti munthu omwalira chimene ndangomvaire kungomvaine ndamva chomwecho. Ndiye munthu oti inu simunatengere nawo gawo kunde uimeneyo simunatengere nawo gawo kuti zovuta zichitike inu simunapalamule okosina kuti dzafika nopolowa nyumbamo ati mudalakwitsa chiyani anyakwawa wanu? Sindikudziwa niye sindikudziwa achiola kuti yene ati ndalakwa kunena kuti maliro ngandilya bwanji leno tizakule maliro apite kumanda munthu ngophedwa anthu anukibwa nyumbamo ati mendalakwira pamene padalakwika poti ino mudanena kuti tikakatsa kule geti komanda maliro akayikidwe ati mudalakwitsa pamene polamula adzukulu akamange nyumba kumeneko inde zoona ndidakwitsa pamene ndiye mpaka dzoyikira nati udzayikano nyumba ndiyendera maliro adali afunika kuti ine ndikuche mbuzi ndikuti sono mudakatulutsa mbuzi bwanji anyakwawa oti inu sinolakwa simunatengere nawo gawo kumenya munthu kuti mpaka nafike pomalira mudakatulutsa mbuzi bwanji? Sindikudziwa
iya kuyankhula kumene kuti ndikwanyakwa wamudzi muno mwa Golong'onse amene adadzayikidwira bokosi ndi mtembo mmene mukuti ayi ndithu zakwana manda ndi amene zikhala nyumba mmene mwanyakwawa ife tathana nazo. Komabe mphekesi lati kumafika kuti ati inuyo mutakambirana nawo amene adala kwawo kuseri kuno kena akalamawa lake atapereka zonse zimene mudalamula kuti apereke kaya ndi ufa kaya nzakudya abichi zina zoteno ati mudanena kuti pafunika mbuzi yanyakwawa ndino ati mudawalonjeza adzukulunso kumanda kuti kubwera mbuzi ndadaona kuti mbuzi jasina bwere zimene zotati ndi zimene zidotsa phokoso mukana pamenepo akutero ati pamenepo ino mukusutsa ayi tiri kusutsa pamenepo fene ndanenadi ndati mbuzi akaja atsukulu mbuzi benda achechene mudachechadi papopo dzolo lake mwakambirana zonse dzolo lake takambirana zonse patukeza zonse inuyo amene mwaita zimene zinu muthandize chifukwa wakeva sanalinganiza kuti akhala ndi maliro ayi koma mali apezeka ndifo cha anthu inu nje ilenso ndikufunika cha mbuzi idali yoti khale yanu kapena noyipita kwa adzukulu idapita kwa adzukulu anga idakapita kwa adzukulu adzukulu okumpumanda ndenanga adzukulu omwe murada kuthandizira ni chifukwa cheniso anakhala gawo lanu lokuwukirani sindikudziwa anoyo pamene ndikutaula ineyo ndikutaula ino pomwepo ine ndatero fue mbuzi singayendekeni loko tachecha ndalama ndakaba adzukulu akumanda bwadaniya tachecha ndalama yapa ati mudathaula kuti ndathaula kuti anadandikisa kumva kwino akuti apeyi chifukwa chachiyani ndikuti paya manje iya Paulina Makioni achimwene ano amene ati chidachitika njani chimene chidachitika akhauta banja limene lolo adakati munthu womenyedwa nkubwera kudzadziwitsa yawa zikakhala zabwinere komano anthu amene sanabwera kudzadziwitsa kuti nyamata womenyedwa kome abakukhala koma kuzindikira kuti mwana anamenyedwa dzulo ndiye mwana atomwalira ndakuti abanofunsa mwana wani kumafotokoza inu mwana atamenyedwa inonse bwera zandidziwitsa ningakuda chefa kudziwa akuti ayi sanozibwe ine madaka ndiuza ine kuti mwana umenyedwa ine ndakakauzaji wanga akhala yabeti ine ndakakauzaji wanga ine ndaji wanga ndakagwiza nomodzi tonse amene ndakapita kwa chefa achefa iwona ndakakaimba foni kuimbira cha kuboda ku polisi eya tana timadziwa aboda awonowo amati ndife vana vakulu nduvira ndi amaimba na foni uimbira uvira ndi anthu amene wadakabwera ku ndepana munthu usamalira kuti nyamata mwalira muli maganizo wanje chabwino izo ndamva tione mmene zikhalikira ndiye kumanda kodi kukhala bwanji tona anthu uwona amene opha mukhere banja lawolo ndiye nkumpangazi wanira kuti pamene pati muntichecha zimwe zokhaza kudya sana zakudya zimene zija nkuona kuti adasonkha dere mufa chimanga atana bosi abichi zinthu zimene zaphika simana zimene kumatikapasatu adzukulu adakakana akuti ife sinafuna maliro sinafuna kubwera kuti ife jafuna ife tifuna adakatipasa mbuzi ndiye mukaita masaifa mandatuta tukwirira adateno adzukulu tukwirira ife atipasa mbuzi kuti tigwire ntchito mwa masuka ndiye mbuzi zadapereka abano kunenena kuti ine nanena kuti kupasani mbuzi kapasenda adzukulu kumanda tsona sizinachitika ndiyena babwera ana adzukulu atobwera ku nyumbeni atabwera na ku nyumba kuja ambano kufuta nono mbuzi ife nkukatipatsatana posi wagwira ntchito maliro osadziwa posatheka ya ndiyena basi ndechikulikiro tsapano wakuti ava pamene alipa isakubisireni ayi ava vamva kuwafuka adamenyedwa koma vana vawo adazayira mphamvu kuleleza ndo mwana akanyumba iyo kuleleza mipeni ikubwererera nkhosi ndi atsikana azayira mphamvu kugwira kuthawisa yavere awonso nkwathawiza otana akanyumba iyo kulibe mpakani pano sadziwika kumene ali sadziwika kumene ali yeyetu
nonse anzathu ku balanso semanal pano tangoyima nawo ndithu tili ndi atsogoleri a mudzi uno wa Golongozi localidade ya Kalomwe boma la Angonia, mudzi umene udachitikira zovuta zija kunyanyala mpaka nikutoponya nyumba mwanyakwawa kapena kutenga bokosi tilonse ndikutenga nyumba mwanyakwawa. Ndiye tamva zifukwa zosiyanasiyana komanso takupatsirani malipoti osiyanasiyana. Mukuona mtsinje umene unso ukupezekera mudzi muno mwa Golongozi. Mtsinje umenewu ndi umene sumwapha mwachisawawa, supha mwachisawawa. Anthu osiyanasiyana mudzi muno amadzatunga madzi amenewa pokaumbira zitina zosiyanasiyana kayali ndi milimo omanga nyumba ndi zina zotero. Ndiye chimene tikufuna tikuonetseni pano pali nyumba yochita bwino kwambiri imenenso idagumulidwa kuphwanyidwa mawindo ndi zina zotero anthu atakwiya. Kumeneku akufotokoza kunena kuti mmodzi mwa mwana amene adatengera nawo gawo pomenya munthu uja mpaka nikuti afike poluza moyo wa nyumba imeneyo. Ndiye anthu okwiya asanapita kwanyoka kuja adadzaphwanya nyumba yochita bwino inali ndi magalasi ndi zina zotero. Tiyeni limodzi tipite kumeneko tikaone kuti anthu tenga upepesa upite kuchiromoni ukafikire banja la anjandiyanga tikalire limodzi kutumbi nduzimu ambuye ototoze mitima Mungu anakwanisa kukwezera Yobu chuma chake Soweta ndi anake onse kaya ndi Satana tikuti pepani ambuye ndi wokonda kwezera zonsezi tipembe asiramu ndi akirisitu titandize banjali kutumbi nduzimu Mungu atikonda ndi dzanja lofewa ndipo aonjezera madaliso athu pambo athu pepani tode musali